Ibá RNC News, aijja 16 tarík januwari 2015 cúkkurbaror hóbor. Añí Nur Muhammad Arkani, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. RNC News ottú Rohingya hóboror surki. Aikkafor rifúzire gíri raikké militari ókkole. Rifúzire zulúm gorér tinnúa Rohingyaye. Indiyar rifúzi Rohingyar torfóttun tamam duniyar Rohingyare ekkán aros. RNC News ottú Rohingya hóboror tofsil. Goto hailla 15 tarík januwari 2015 bicíbbare Aikkafor Saikkifarar fosím dahottú Tambifarar kemp ziyán niki asé yíanoré raite rait 4ta ottú militari ókkole gíri loiyé. Honóggua maincóre bútottí baáre neilto noder, ar baáttu yó honóggua maincóre bútore zaito noder. Ziyánor zoriya niki rifúzi kempor mazé asé dé manúic ókkolottu becá-becí muckil ói giyói. Zará niki din dhili bazar wagera goríyore há, é manúic ókkol bazarot zaito noder, bazarottú honókkan jinis loiyore farato aito noder. Ab hóbor dóiyaye e hotán hoódde, Aikkafor mazé zedún manúic niki asé, ítara ekkán héyal zahér gorédde. Borma hókumote zettón niki Bangladecí banaibólla fáromoré rifúzi kempot edda fara ókkolor mazé cáye gorí diyé, híin honíkka honó Rohingyaye fura nogorér. Hañ, zodi ki Bormar hókumote bola zuri zodi goittó saádde óile, óit fare Rohingya musolman ókkolor dil hóraf óiyore hítarar uore hámla gorít fare bóliyore, héndilla ekkán Borma hókumote héyal aníyore rifúzi kemp ókkol goríyore maincór górottu doo, súri, laçí iín loizargói. Héndilla yar age yó niílgói. Óit fare yá yó héndilla loizaibólla bóliyore tará rifúzi kempore gíri raikké dé óit fare. Héndilla ekkán héyal zahér gorér Aikkafot asé dé manúic ókkole. Dui nombor hotá óilde, Aikkafor mazé ze rifúzi asé, híinoré furafuri húrak noder. Age racén ziín niki furafuri dito, híin yá noder. Háite fíte manúice becá-becí dukkór mazé. Age zaré ek bostá dito, hítararé dedde ek harí. Age tel wagera dito, ehón tel wagera yó noder. Ar cít loiyore becá-becí duk far rifúzi kempor gura gura fuain ar burá manúic ókkol. Aikkafottí uggúa báiye, zibá niki Boduwa Dhilor rifúzi kempor mazé mozlumana zindigi gorér, hé báiye ekkán hóbor diyé dé, ehón ehón rifúzi kempor mazé tinnúa maincé aiyóre maincóre Bangladecí fárom fura goríbolla bóli becá-becí mojbur gorér. Ér bútore, e manúicor bútore tinnúa maincé ziín niki 15 dinna komiti uggúa baní diyé, héçe bútore ei tiní zon ó asé. Héçe ek nombóror mazé óilde Ógotha Kasim, zibá Furan Dhaibangor. Ar uggúa óilde Háfez Nur Hósen, bafor nam Abdul Jolil Serang, Lesu Baridar, ehón Boduwa Dhilor táke. Tin nombóror mazé óiye dé Usman, zibá niki age Nazibara accíl, ehón ehón Aikkafor Barizar 3 nombór kempor mazé táke. Ei tiníwa maincé miliyóre manúic ókkolóre becá-becí mojbur gorér, sókti gorér. Zodi ki honóggua maincé súal gorédde óile, tuáñra añárár koumkén besibálla bóliyóre eéngorí añáráre mojbur goróddiya. Yíattu mazé ítara juab dedé, tor nam nó lekí, tui no mati, tui hámuc ói ták. Eén hoiyóre manúicoré gét-geçái awaz bon gorí de. Faredde itarár fisóttu Bormá hókumotor fulic, militeri, lungthíng itarár lói join asé. Indiyáttu añárár uggúa Ruáingga báiye ekkán zoruri hóbor diyé dé, ainda 24 tarík januarir mazé Amerikár sódor Barak Obama Indiyar sóforot aiyér. Hétolla sódor Barak Obamaré ekkán dorhás pec goróu dé, zará néki añárár Ruáinggar zimmadar lidar hísabe zindigi gorór, koumor hédmot gorór, zedún néki hádem asó, tuáñra beggúnor ekkán rifuzi kemp ókkole dorhás gorédde. Sódor Barak Obamaré ekkán dorhás do, ziyánor zoriya Indiyar mazé honó kisímma modot nofaiyóre zindigi gorédde manúiccúne kessú modot fafán. Yíanor mazé eén ekkán hotá zikir gorón sa, ze hotá néki sódor Barak Obamaye Indiya hókumotoré hoódde óile, Indiyaye zodi Bormáre zodi kessú dobau dháledde óile, Ruáinggar mosálan hól ói zaibói bóli añára ekkán acá gorír. Hétolla 24 taríkor age age onorá ze ze durot asó, e duróttu sódor Barak Obamaré ekkán Ruáinggar háter ekkán dorhásto pec goró.